sellest, et see praegune kliimakriis või kiire kliima soojenemine tuleneb sellest, et atmosfääri süsiniku sisaldus, CO2 sisaldus on kiiresti tõusnud. See on üks olulisemaid põhjuseid, pluss siis on igasugu muud kasvuhoonegaasid, mis võivad olla veelgi suurema mõjuga oma koguse kohta, aga et sageli neid asju arvestatakse ikka CO2 ekvivalentides. Ja nüüd globaalselt peetakse nende asjade üle arvestust ja ka Eestis on nende asjade üle arvestus peetud ja siin on nüüd üks pilt või mitu pilti selle kohta, mis seis on Eestis. Et üldiselt Eestis inimese kohta süsiniku jalajälg on väga suur, üks suuremaid maailmas, mille üks põhjus on see, et me kasutame põlevkivi oma energia saamiseks, et väga suures mahus. Ja samas igasugustes kliimaaruannetes me ei ole üldse nagu väga kehvas positsioonis, mis tuleneb sellest, et Euroopa Liidu kliimaaruandeid võrreldakse siis muutusi, mis on alates 1990. aastast. Ja siin nüüd see esimene pilt, kui on näha, 1990. aasta me Eestis tootsime põlevkivi kogu Nõukogude Liidu jaoks või meie siin lähipiirkondadesse. Ja kui Nõukogude Liit ära lõppes, siis me jäime enda vajaduste juurde ja oleme püsinud enam vähem samal tasemel siis sellest ajast alates. Aga seda muutust võrreldaksegi just nimelt selle 90. aastaga. Nii et meie sellised edulood, et kuidas me oleme vähendanud saastet, tuleb lihtsalt sellest metoodikast, suur osa sellest. Tõsi, viimasel ajal on ka muud taastuvad energiaallikate kasutamine on suurenenud ja aina rohkem see suureneb. Ja oma osa on sellel, et süsiniku hinda on hakatud maksustama ja ilmselt see veelgi suureneb, mille tõttu siis taastuvatel energiaallikatel on eelis. Aga nüüd metsa juurde. Et nüüd see esimene pilt siin, mis on, siin on näha sinisega, mis on heitmed, et umbes 20 000, siis need on tuhandetes tonnides, et siis tegelikult 20 miljonit CO2 tonni aastas Eestis emiteeritakse. Ja see, mis selle pildi all on kollasena, on maakasutus ja metsandus. Et, ja see, mis on siin nagu ülespoole seda nulli joont, see näitab, et kui palju siis me eraldame atmosfääri, ehk siis suurendame, võimendame kliimamuutust. Ja see, mis on all kollasena, näitab, et kui, mis asjad pidurdavad kliimamuutust. Ja siis maakasutus ja metsandus on selline, ongi põhiline asi, mis võiks seda asja bilanssi ajada, ehk nulli lähedale saate. Aga siin on selline asi selgelt näha, et see alumine on kõigub ja see sõltub kõige rohkem raiemahtudest. Et kui 90. aastatel olid raiemahud väikesed, siis nagu näete, on see süsiniku sidumine atmosfäärist puudesse on suur. 2000. alguses, kui raiemahud läksid hästi suureks, 12 miljonit tihumeetrit aastas, siis selle järgi metsamajandus suisa emiteeris meie metsad. Need läksid siis sinna. Nüüd viimasel ajal on raiemahud jälle 12 miljoni tihumeetri juures, aga nüüd on metoodikat muudetud, mis on küll täiesti nagu... Et see on legaalne nii öelda, et nüüd siin kõrval on see süsteem, nagu kasutatakse praegu, et kus
on võetud 15 aasta keskmine ja siis need asjad on ära ühtlustatud, et nüüd selle järgi siin ei teki 2000. Alguses suurt tõusu. Aga see muuda asja, et tegelikult on ikkagi see pilt, mis peegeldab hetke olukorda või seda, mis reaalselt toimub, on selle pildi peal. Siin all on see sama, see mis kollasena on üleval, siin all on siis sinisena rohkemalt välja toodud ja selle alumise pildi peal see helesinine on siis metsad, et kui palju nad seovad. Ja tumedam sinine on puidu tooted, sest kui mets raiutakse maha ja sellest tehakse tooted, siis osades nendes toodetes on süsinik ka seotud, aga sageli väga lühikest aega, et sellest ma räägin pikemalt hiljem. Nüüd veel tulles metsade juurde, et on kaks asja, kuidas metsad mõjutavad kliimat. Esiteks see, et kui metsad, kui puud kasvavad, siis nad seovad atmosfäärist süsinikku. Ja siin selle pildi peal, kus on siis Eesti andmed, näha, et kõige kiiremini seovad keskiealised puistud. Erinevatel puulikidel on see erinevalt, aga ja osadel on langused on kiiremad, et vana mets nii palju enam ei seo. Teine asi on see, et metsades on ka süsinik seotud. Et see, mis on sinna kogunenud aja jooksul, see on seal suures osas alles, osa sellest, osa puudest küll kukub ümber, ja surnud puus siis hakkab aegamisi süsinikku vabanema, osa sellest läheb küll veel mulda. Ja nüüd raie puhul on see, et see asi vabaneb kiiresti. Kõik see, mis raiutakse, osa läheb toodetesse, aga suurem osa, eriti mis põletatakse, läheb atmosfääri. Et, võibolla seda veel ütleks ka, et ma räägin siin puidust palju sellepärast, et see on see, mida inimene kõige rohkem nagu saab mõjutada oma tegevusega. Aga tegelikult kuskil 2/3 siis metsade süsiniku kogusest on seotud muldades. See on küll siis puistutüübiti erinev, et soometsades on see suurem ja siis sellistes viljakates salumetsades vähem see osakaal, aga et väga suur osa on ikkagi muldades, et sellega tuleks arvestada. Ja lisaks on päris suur osa ka surnud puidus, et kui üks puu sureb ja teeb sinna maha, siis see võtab ikkagi aastakümneid ennem kui sealt süsinik vabaneb, eriti kui mida jämedam puu on ja puulikidel ka tegelikult erinevalt, seda kauem ta süsinikku seab. Ja siin on nüüd üks pilt Eesti kohta, kus on toodud näide, et kui üks mets, mis on 75-aastane, sellises vanuses Eestis keskmiselt puistusid raiutakse, et kui see puistu jätta raiumata, siis tema tagavara eriti ei suurene, aga taga ei lange. Et see püsib üsna stabiilsena veel vähemasti 50 aastat. Nüüd kui puistus teha lage raie selles samas puistus, siis tema tagavara selles puidus seotud süsinik läheb nulli ja kui uus puistu hakkab kasvama, siis aega pisi tõuseb jälle ja umbes 60 aasta pärast siis saavutab ta sama koguse seotud süsiniku koguse, kui oleks sellel metsal, mis oleks jäetud raiumata. Aga lisaks tuleb arvestada ka seda, et puid toodetes on süsinik seotud ja et nagu selget pilti asjast saada või objektiivselt need asju innata, tuleks see nagu juurde liita. Ja nüüd siin on see must joon, mis siin on toodud, on siia juurde pandud. Aga et kui nüüd seda asja vaadata, siis tegelikult on selge, et kõige rohkem kliimakasu on ikkagi sellest, kui seda metsa ei raiuta. Siis on, et
ma olen kohanud nagu paljudele arvamust, et noh, mis seal ikka, et raiume ära, et siis läheb, on see toodetes sidunud, seotud. Aga see toodete osakaal Eestis on ikkagi väga kehva, ütleks. Et kui kuskil 60%, no 50-60% Eesti puidust põletatakse, ehk siis puidus, kogu puidus seotud süsinik vabaneb no, kiiresti, põhimõtteliselt 1-2 aasta jooksul, siis umbes 20% Eesti puidust läheb paberitoodeteks või tselluloositoodeteks, mille süsiniku hoidmise aeg on ka väga lühike, et paar aastat, et kui nüüd siit seda musta joont vaadata, siis see hüppe, mis siin on, tuleneb paberipuidu süsiniku sidamisest. Ja ainult 20% on sellistest asjadest, tehakse sellised tooteid, mis võiksid pikaajaliselt süsiniku siduda. Et kõige parem selline süsiniku hoidmise aeg on üldjuhul siis puidul, mis läheb ehitistesse. Et nendel innatakse, et see võiks olla seal 50-100 aastat. Et muidu üldiselt rahvusvaheliselt on selline termin selle puidu sidumi, puidus seotud süsiniku hoidmise kohta nagu pool lagu aeg. Et siis see näitab, et mitme aasta pärast on pool puidus seotud süsinikust vabanenud. Et näiteks need ehitiste puhul on selleks 35 aastat, et 35 aasta pärast on pool sellest vabanenud ja siis no, võiks eeldada, et 70 aasta pärast on, on siis see nullis. No, tegelikult see ei ole üldse nii üheme, et osad vabanevad, osadest toodet, hoonetest ka vabaneb see palju kiiremini, mõni mõne eluiga võib-olla ainult 10 aastat, aga mõni võib ka olla 100 aastaid. Aga et noh, aruannete jaoks peab mingisugused arvestuslikud hinnangud anna. Ja et nüüd kui ehitus on, on kõige parem, kui kõige pikemalt seotakse, siis see on tegelikult väga suur probleem, et Eestis maju, Eesti siseselt siis ehitusse on läinud aastas läheb umbes 85 000 tihumeetrit. See on üli pisikine arv, alla 1%. Samas muidugi ekspordiks ehitusse läheb rohkem, umbes 375 000 tihumeetrit, aga siis kogu see ehitus kokku on ikkagi alla 3%, mille puhul on kindlalt teada, et ta läheb ehitusse kogu puidu siis bilansist või sellest, mis on kasutuses Eestis puitu. Ja kui sinna panna juurde ka sellised erinevad töödeldud puidumaterjalid, siis on 5%. Et, ja umbes siis 15% on veel mööbel, vineer, saematerjal, palgid, taara, mis enamus läheb ka ekspordiks. Et nende puhul ei ole siis no, selge, et kui pikalt nad hoiavad, et kas nad hoiavad see pool lagu aeg võiks nendel panna kas 25 või 35, nagu need hinnangud on, et see ei ole päris selge. Aga see, mis mu põhisõnum on, on see, et neid tooteid, mis pikaajaliselt hoiavad süsiniku, tehakse Eestis raiutud puidust tegelikult väga vähe, 10-20%. Siis üks asi, mis siin pildil ei ole kirjeldatud, aga millest metsamehed armastavad palju rääkida, on asendusefekt. See tähendab siis seda, et puidust tehtud tooted asendavad fossiilsest toorainestest tehtud tooteid. Ja ma olen uurinud, et siis erinevatest uuringutest, erineval ajal, erinevatest kohtadest tehtud uuringutest, et kui suur see asendusefekt siis on ja et see pilt on üsna kirju, et 10 aasta tagused uuringud hindavad, et
siis et fossiilsest tooranist toote asendamisel puiduga väheneb süsiniku emissioon keskmiselt 2 tonni iga kasutatud puidutonni kohta. Värskemad andmed, mingid metaanalüüsid, kokkuvõtted ütlevad, et 1,2 tonni. Kui ma loen Soome kohta käivaid analüüse, siis seal üldiselt öeldakse, et see on, no, see on ühe ringis, osadel asjadel vähem, osadel rohkem. Aga üldine selline põhimõte on, et ka siin, et võimalikult palju tuleks puitu suunata ehitistesse, sest seal on nende asendusefekt suurem. Et see asendusefekt tuleb osaliselt ka sellest, et osade toodete tootmine, no, näiteks betooni või plastiku või terase tootmine on väga energiamahukas ja selle tõttu puidu kasutamine selle asemel jätab selle siis väiksemaks. Nii, aga mida sageli selle asendusefektiga tehakse, et seda kiputakse üle hindama? Et pannakse asendusefektiga sinna, kus seda ei saa kasutada. Et noh, näiteks on ehituses mõelda, et kui, mida Eestis kõige rohkem ehituses, kus puitu kasutatakse. Et noh, üldiselt kui majad tehakse, siis plokkidest eramajad ja siis katuse sarikateks kasutatakse puitu. Et siin on nüüd küsimus, et kas selline ehituseks minev puit on siis asendus, omab asendusefekti. Et jah, teoreetiliselt võib mõelda, et eramaja sarikateks võib kasutada ka jah, terastalasid või teha ka betoonist need asjad, aga et see on kõige otstarbekam on nii kui nii teha see puidust. Et lugeda sinna seda asendusefekti sisse, et võibolla see ei oleks õige tegelikult. Et see on asjad, mis tuleks nagu läbi mõelda ja analüüsida, et Eestis selle kohta väga palju teadmisi ei ole. Ja no lisasi on see, et kas see alati on kõige kliima mõttes kõige parem asendada kõik fossiilsetest asjadest tehtud tooted puiduga. Mul oli näide sugulasega, kes ta pani päikesepaneele oma maja katusele ja siis mõtles, et noh, millega need katusega kinnitada, et need originaal kinnitused, mida müüakse alumiiniumist, need olid nii kallid, et ta vaatas, et need maksavad sama palju kui need paneelid ise. Mõtles, et teeb puidust. Ja siis mõtles, et seal katuse peal vihma käes kogu aeg, et ja noh, paneelid ikkagi kallid ka, et see on mõne aastaga võivad juba läbi minna. Ja siis uuris, et täiesti tehakse plastikust selliseid laudu või mitte siis, ma ei tea, kuidas neid peaks nimetama, prusse, mida tehakse, kasutatakse näiteks terassilaudadeks. Ja neid tehakse taaskasutatud plastikust. Ehk siis need, mis on viitud kuhugile varumispunktidesse, kilekotid ja plastikpudelid, neid töödeldakse ümber ja tehakse siis neist sellised prussid. Ja et nende puhul, ja et ma ei ole päris kindel, aga minu mõelest osa neist toodetakse ka Eestis ja lisatakse sinna ka siis sellised aineid, mis suurendavad nende UV-kindlust. Et sellisel puhul see taaskasutatud plastiku kasutamine on minu mõelest märksa kliimasõbralikum kui selle asemele kasutada puitu. Aga et need on ühesõnaga kõik need teemad, millega peaks mõtlema või arvesse võtma, kui sellist arvest asendusefekti suure plussina välja tuua. Või et mil määral seda tasuks arvestada. Ja muidugi asendusefektiga on kõige rohkem see, et kuna maailmas praegu tootmine on, ta ületab siis maakera võimalik ökoloogilist taluvust,
kui me jätame selle tootmise samale tasemele ja asendame siis fossiilsetest ainetest tehtud tooted puidust tehtud ainetega, siis me lihtsalt liigutame selle üleliigse tarbimise metsadesse, aga midagi ei muutu nagu ökoloogilisest seisukohast. Et kõigepealt peab ikkagi, samal ajal peab ka vähenema tarbimine, et oleks võimalik üldsegi adekvaatselt seda asendusefekti kusagil kasutada. Nüüd veel kliimamuutustest ja metsast rääkides, et kliimamuutusega seoses suurenevad riskid ja metsades metsakahjustused, tormikahjustused, siis putukakahjustused, seenekahjustused, kõik need meie piirkonnas soojade talvedega võimenduvad, plus siis, et torme on rohkem. Ja mis on probleem minu meelest selle juures, et Eestis küll teadvustatakse seda, aga tegelikult sellega ei tegeleta. Et näide on siis kuuskede istutusmaterjali tootmine, et sellega küll Eestis tegeletakse selleks, et nii-öelda aretada kiiremini kasvavaid kuuski, panna neid metsadesse, et puidutoodang oleks suurem. Aga see, mis on kuuskedega probleem, on siis juurepessi kahjustused ja tegelikult ka üraski kahjustused, et neid asju selles arendustegevuses ei arvestata. Mujal maailmas seda uuritakse ka, aga et Eestis on, kuna see on nii kallis ja töömahukas, siis Eestis sellega lihtsalt ei tegeleta. Aga kui pikas perspektiivis mõelda, siis paljud metsamäed ütlevad, et kuna kuuskedel on see nii palju haiguste probleeme, et siis on väga riskantne siia Eestisse üldse seda istutada ja tegelikult sellega peaks tegelema. Ja mis on muidugi lahendus, see on ammu tuntud tõde, et kõige riskivabam on mitmekesine metsamajandus, erinevate raieviiside kasutamine, segapuistud, et see on see, mida peaks Eesti toetama ja seda teed pidi võimalikult palju minema. Aga nüüd lähen edasi ühe teise teemaga, et iljaaegu Eestis siis kuu aega tagasi riigikogus, ei, seda lihtsalt esitleti metsa kliimamuutused, et see on seotud ka praeguse metsanduse arengukava protsessiga ja sealt ma toksin siis mingeid asju välja. Nii, kõigepealt, kui ma seda uuringut lugesin, siis esmapilgul see näib väga asjalik, et seal on väga, väga õigeid põhimõtteid välja toodud, see on üsna pikk aruanne, aga et seal on sellised aluspõhimõtted välja toodud, et näiteks on seal selline lause, et on oluline, et käsitletaks metsa erinevad funktsioone tasakaalus ja nii, et mets muutuva kliima tingimustes ei kaotaks võimet neid funktsioone täita. Et need funktsioonid on siis elurikkus, puidutulu, sotsiaalsed väärtused. See on ju täiesti õige, mis seal on kirjutatud. Ja siis veel jätkates sealt, et jätkusuutliku metsamajandamise eesmärgiks on säilitada ja parandada kõikide metsatüüpide keskkonnaalaseid majanduslikke ja sotsiaalseid väärtusi nii praeguste kui tulevaste põlvkondade hüvanguks. Absoluutselt nõus sellega. Aga kui nüüd sellisest üldpõhimõtete sõnastusest minna konkreetsete asjade juurde, millest seal juttu on, siis asi läheb natukene mööda nende kõikide metsafunktsioonide säilitamisest. See uuring siin nüüd oli konkreetselt
metsade kliimamõjudele keskendunud. Ja siin on nüüd üks näide sellest, et seal oli neli stsenaariumi. Et siin kõige ülemine on maksimaalne raie, ehk siis, et raiutakse kõik küpsed metsad 10 aasta jooksul, nii nagu põhimõtteliselt seadus lubab Eestis. Sellisel juhul saaks veel 10 aastat teha väga suurt või hoida väga kõrget raie mahtu, vist 17 miljonit tihumeetrit aastas. Aga pärast seda need raiemahud langeksid väga kõvasti ja sellisel juhul, kui nii kiiresti nii palju raiuks metsa, siis oleks ka sellega toimuks süsiniku emiteerimine. Ehk siis võimendaksime kliimamuutusi. Teine stsenaarium oli selline, et on siis selline hinnanguline, et kui palju me võiksime raiuda arvestades erinevaid metsadega seotud vajadusi. Ja kolmas on siis ühtlane raie, ehk siis, et raiemahud võiksid, et metsade, selline raie, et metsade tagavara ei vähene, saab nagu püsivalt raiuda. Nüüd, kui me räägime metsade kliimamõjust, siis kui vaadata seda olukorda, kui tegelikult raieid ei tehtaks, siis see roheline jool, see näitab nüüd seda, et kui palju me saaks tegelikult metsade kaudu kliimamuutusi leevendada, juhul kui me ei üldse raieid ei teeks. No, see ei ole muidugi mõistlik, sellepärast, et inimene vajab puitu ikka ja siis peab kuskilt mujalt saama need allik tooraine, aga et ikkagi tasuks seda edasi mõelda. Ja muidugi siin on see asi ka, et kui jätta alguses nagu üldse ei raiuks, siis hiljem aastakümned või noh, sajandi lõpupoole selle analüüsi järgi nagu need raiumata metsad muutuksid süsiniku allikaks, mis muidugi on väga hüpoteetiline ja ma küsisin seda ka järgi siis nende keskkonnaagentuuri töötajate käest, et nad ütlesid, et on tõenäosuslik, et nii võib minna sealt üle, et nii pika aja peale esiteks neil ei, nad ei oska prognoosida ja need algandmed on nii ebatäpsed, et seda ei teata tegelikult. Aga nüüd ma näitan mõnda slaidi, siis 20. veebruar, ehk täpselt kuu aega tagasi, Riigikogus toimus ka arutelu teemal mets ja kliima ja Avelina Helm rääkis siis elurikkusega seostest, ja, aga ta näitas ka mõnda muud slaidi seoses kliimamuutustega ja siin ma tooksin välja, et kui suur vahe on ikkagi sellel, et mis stsenaariumit me valiksime. Et kui me valime siis selle maksimaalse raie, mis ilmselt meeldiks osale metsatööstusest, lühikese aja jooksul saaks palju raied ja mis siis, et pärast tekivad suur tooraine puudus. Ja sellisel juhul, kui raiet üldse ei tehtaks. Et need on väga suured vahed. Tõsi, siia tuleks juurde arvestada ka siis puidus salvestunud süsinik. See on siis tumedam sinine joon. Aga sellest hoolimata, need vahed on väga suured. Nüüd, no tõsi on midagi see, et see kõige intensiivsem raiestsenaarium tõenäoliselt läbi ei lähe, isegi kui see metsatööstusele meeldiks. Ja see, mida soovitati ka sellest siis sellest Cambridge'i analüüsis on siis ühtlane raie, ehk mille puhul ja siis metsade kogu tagavara ei vähene, aga ka selle puhul me näeme, et
need vahed selle puhul, selle senaariumi puhul, kui raieid ei tehtaks ja selle puhul, mis oleks siis raiutaks selle ühtlase senaariumi järgi, on need vahed väga suured. Ja mis on veel nagu huvitav suundumus on see, et kui vaadata nüüd täpsemalt, et tänu millele saavutatakse see, et metsade tagavara sellest senaariumis ei vähene, on see, et meil on 15% rangelt kaitstavaid metsi, mille tagavara suureneb. Et nüüd on niimoodi, sellest senaariumis on planeeritud niimoodi, et majandusmetsade tagavara väheneb ja aga kuna rangekaitsega metsade tagavara suureneb, siis see ajab selle asja nulli. Et noh, kui me räägime säästva metsanduse põhimõtetest, siis see on elementaarne, et majandus metsade tagavara ei tohi väheneda. See on jätkusuutliku metsamajanduse nagu alus põhimõte. Eesti tahab siit jälle mööda minna, nagu ta selle praegu hetkel kehtiva arengukavaga tegi. Et see on nüüd vale suhtumine ja kui te kuskil sõna võtate metsateemadel või küsite või sattute ka poliitikutega kokku, siis küsige, et kuidas on võimalik, et metsanduse arengukava eestvedajad sellise lähenemise saavad välja pakkuda, kui nad ise peavad järgima seda põhimõtet, et majandus metsade tagavara ei tohi väheneda. Ja siin on üks näide Soomest, kus on siis püütud erinevaid stsenaariume kasutada sinnat, et kuidas on pikas perspektiivis kõige mõtekam metsi majandada niimoodi, et nad oleksid siis kliimamuutuste suhtes nagu, noh, kõige rohkem leevendaksid. Et mida suurem see number siin selle telje peal on, seda parem. Ja selles analüüsis on arvesse võetud siis nii metsa puidu asendusefekt kui ka näiteks taaskasutus, et kui mingi ehitis ära lammutatakse, siis see puit kasutatakse veel kütteks või mingiks muuks veel, kui seda saab. Ja selle põhjal selgus, et mida vähem raiutakse, seda parem. Täiesti ilma raiumata ei ole ka hea, sellepärast, et pikas perspektiivis siis ikkagi metsa tagavara hakkab vähenema, et pigem on mõistlik majandamine, on mõõdukas majandamine. Ja et kui nüüd seda Avelina joonist näidata, et siis see, mis stsenaariumid võiks olla metsanduse arengukava, nende kahe joone vahel, selle rohelise ja kollase joone vahel, et leida siis seda tasakaalu, et me metsad tegelikult kliimamuutusi ka pidurdaks, aga samas metsatööstusel oleks tooraine olemas. Nii ja lõpetuseks see, et mida me teha saame või mida teie teha saate, et need kliimateemad on väga keerulised ja et kui mina olen neid erinevaid uuringuid lugenud, siis on väga palju vastukäivaid uuringuid, vastukäivate tulemustega uuringuid. Ja et nüüd teadlaste ja tegelikult kõigi inimeste püüe võiks olla, püüda siis välja otsida, et kuidas nendes erinevates vastukäivates asjades, kuhu see tõde on peidetud. Et püüda asjadest õigesti aru saada ja et kogu sellest teemast arusaamiseks peab pidevalt kriitiliselt mõtlema. Mitte mõelda siis selliselt lihtsustatult, et noh, näiteks see teema, et puit asendab fossiilkütuseid, et see on ju iseenesest näib väga õilis ja õige, aga et kui mõelda selle peale, et võib püüda aru saada, et mille arvelt see toimub, siis tegelikult puidu põletamisel vabaneb samamoodi süsinik nagu fossiilkütuste põletamisel. Võib-olla seda süsinik on isegi rohkem, sellepärast, et puidu
kütteväärtus on väiksem ja et umbes 60 aastat ta suurend tegelikult võimendab kliimamuutust, pärast seda läheb ta siis nulli. Ja samal ajal on olemas näiteks tuuleenergia, mille siis see süsiniku see aeg, kui ta teenib tagasi selle süsiniku, mis on tema ehitusse ja ühesõnaga elukaare jooksul, et see on ainult üks aasta, siis see on täiesti võrreldamatu sellega, mis puidul on. Aga samal ajal, et puidu ju puhul ka ei tohi võtta, et see on alati, on see süsiniku tagastusaeg 60 aastat Eestis, vaid näiteks raie jäätmetel on see periood lühem või veel enam, et kui kasutuseta põllumaa on ja teha sinna peale siis energiakultuurid, mis algul seovad süsiniku, võtavad atmosfäärist ära ja hiljem, kui põletatakse, kasvavad nii kiiresti asemele, siis see puidu kasutamine alati ei pruugi olla väga problemaatiline. Samas seal lisanduvad igasugu toitaine kaod ja erinevad asjad. Aga see, mida Eestis tehakse, et me ülimalt lihtsustatud lihtsalt toetame puidu põletamist, seal juures veel väga väikese kasuteguriga katlas. Et selle kohta ütleks mina, et noored, olge teie targemad, mõelge need asjad läbi, kui teie olete kunagi otsustajad ja ärge tehke selliseid asju, mis tegelikult oma eesmärgile vastu töötavad. Ja veel läbimõtlemisest, et üks näide on, et liha tarbimine, millest räägitakse, et see on suure keskkonna jäljega, mis on täiesti õige, aga siin tuleb jällegi vaadata neid aspekte, et kui probleem on selle sööda tootmine on suure ökoloogilise alajäljega, siis näiteks Eestis puisniitudel lamba või lihaveise kasvatamine, seal on pigem just vastupidi, et neid alasid peab hooldama selleks, et säilitada sellest elurikkust ja kui selle asemel teevad selle töö ära lambad ja nende liha saab kasutada, et siis sellise liha ökoloogiline jalajälg kindlasti ei ole nii suur. Või siis, et elektriautod ei ole nii keskkonnasõbralikud kui nende elekter nende akkude jaoks tuleb põlevkivist, aga kui see tuleks tuuleenergiast, siis oleks see teissugune. Ühesõnaga, kõik need asjad on sellised, et mõelge läbi, otsige, kuidas need asjad on tegelikult, püüdke aru saada, püüdke see pusle kokku panna ja siis te oskate teha tegelikult õigeid otsuseid. Aitäh! Suur aitäh sulle, Raul! Tänast webinaridega ka üks eesmärk meil on andagi need väiksed pusle tükke, millega suuremat pilti kokku panna. Ja eks mida rohkem detailidesse me lähme, seda rohkem saame aru, et need detaile on palju ja elu ei olegi alati nii mustvalge, et teeme ainult ühte asja, siis kõik laheneb, et detaile on palju. Edasi minnes, nüüd on meil aega umbes pool tundi aruteluks. Kõigil osalejatel on võimalus küsida küsimusi. Selitan põhuselt, kuidas seda teha. Üks võimalus on teha seda kirjalikult vestluses, kasutades järgmisi märke. Kui soovi lihtsalt küsida küsimuse, kirjuta vestlusesse tärn, siis saad seda ise küsida. Ja kui soovida arutelu täiendada, kirjuta tärn ja pluss. Ja kui nõustud või soovida agada lisainfot, kirjuta lihtsalt pluss. Küsimuste küsimuseks on siis lisaks veel kaks võimalust. Kui sa kirjuta küsimus välja, siis esitan küsimuse mina sinu eest. Või teine võimalus, pane lihtsalt tärn ja küsimuse saad ise esitada. Mainin ka, et käesolevat seminari me salvestame, mis tähendab, et peate arvestama, et võite juurubis kuulseks saada. Minnes küsimuste juurde.
Arutelu jooksul Karola küsis, et kuidas muldades seotud süsinik metsade lageraiete käigus muutub või vabaneb? Kas sellega ka mulla ökosüsteemi rikutakse? Jah, no muidugi need lageraie puhul on kaks aspekti, mis natukene on erinevad, et üks asi on lihtsalt lageraie ja teine asi on maapiin ettevalmistus. Ma ei pea ennast siin üldse spetsialistiks, et ma olen neid uuringuid päris palju küll uurinud, aga et see on üsna segane teema, et vastukäivad tulemusi tuleb, puslet ei ole siit veel kokku pandud. Üldine on see, et pärast lageraiet süsinik umbes 10 aastat on ala süsiniku emiteerija. Üldse igal alal toimub mulla hingamine ja kui lageraie alal ei ole puid, kes seoksid süsinikku, siis see ala on süsiniku emiteerija. Ja nüüd on küsimus, et kui kiiresti need noored puud või siis muud rohttaimed näiteks hakkavad süsiniku piisaval hulgal siduma, et see ala muutuks süsiniku neutraalseks või siis juba hakkaks need taimed atmosfäärist süsiniku siduma. Ühesõnaga, et 10 aastat võib innata, et ta on siis süsiniku emiteerija. Nüüd kuidas selles suhtub maapinna mineraliseerimine? Siin hiljaaegu tuli mingi dokument, mis minuni ka jõudis, kus väideti, et maapinna mineraliseerimine hoopis vähendab süsiniku emiteerimist. Samas ma olen lugenud uuringuid Soomest, et näiteks turvasmuldadel ta väga kiiresti hoopis hakkab maapinna mineraliseerimise järel hakkab kiireneb süsiniku emiteerimine. Et jällegi üks segane teema ja et Eesti uuringud oleksid kindlasti vajalikud, et selleks, et saada adekvaatset pilti ja et need oleksid võimalikult nagu mahukad ja et erinevad tüüpi metsasid ka uuritakse. Kindlasti on see pilt erinev soometsades või siis veel enam kuivendatud metsades, mis on kõige rohkem süsiniku emiteerijad ja siis mineraalmaal olevates metsades, et seda asjast nagu õigesti aru saaks, et ei tohi lihtsustada jälle neid küsimusi. Ja et siis oli küsimus, kas kogu mulla ökosüsteemi rikutakse, siis et jah, seal kindlasti muutub see ökosüsteem, aga et ma ei julgeks öelda, et see on Eestis nagu laialdaselt selline hästi drastiline muutus. Et võibolla mida küll peaks ütlema, et need uuringud, mis on mingid meta-analüüsid, mis on uurinud neid pikaajaliselt siis muldades toimuvaid muutusi majandamise tagajärjel, siis need ütlevad küll, et pikaajalise majandamise ja tagajärjel metsade mulla süsiniku sisaldus väheneb, et tehes ühe uuringu siis ennem raiet ja mõni aasta pärast raiet ei anna tegelikult õiget pilti, et need peaks olema ikkagi aastakümnete pikkused uuringud ja neid Eestis ilmselgelt pole tehtud. Et ühesõnaga, see on riskantne asi nagu kliimamuutuste seisukohast, vanamets või põlismets teha majandusmetsaks, siis sellel mullale, kus on üldiselt kõige stabiilsemalt süsinik seotud, et see seal võib olla negatiivne mõju. Nagu saan aru, siis detaile on palju ja otseselt rusikareeglit nüüd ei olegi, et see väga palju sõltub, mis metsa tüüp ja kuidas seda metsa käsitletakse. Järgmisena küsimus. Ja, no, üldiselt võib öelda, et 10 aastat on emiteerija, aga nüüd detaili peab vaatama siis kohapõhiselt või tüübipõhiselt. Järgmisena üks küsimus Andreselt. Kuidas me metsades potentsiaalselt salvestatuva süsiniku arvestame otseselt rahaks CO2 tonni järgi?
kas mingil hetkel muutuks juba praeguse hinnaga majanduslikult kasumlikuks metsa kasvama jätmine? Ma ei tea. Seda peaks nüüd hakkama arvutama, et ma nii käigu pealt ei suuda seda küll teha. See näib just kui, et see vahe hind peaks ikka väga, väga tõsiselt tõusma. Tegelikult mulle nüüd meenub, et ma just hiljuti lugesin ühte Soome uuringut ja seal vist oli, et see CO2 tonni hind peaks olema 100 eurot, et siis on mõtekam jätta mets majandamata. Aga ma ei julge öelda, ma ei vaadanud seda asja üldse selle pilguga, ma vaatasin, et sellist asja on uuritud, aga detailid meelde ei jäänud. Küsimus võib-olla tulevikus lisauurimiseks. Ja. Kalli küsib, kas see on tõsi, et pool Eesti metsadest kuulub teistele Euroopa riikidele, näiteks Rootsile? Ei, see küll tõsi ei ole. Et on küll erafirmad Soomest ja Rootsist, kes omavad päris palju metsamaad, aga see kindlasti on pool. Pool on juba riigimets, mis kindlasti kuulub Eestile ja sellest teisest poolest mingi osa on. Ma ei oska seda protsenti öelda, aga et, ma arvan, see on metsast võib-olla 10-20%. Ma ei tea. Juhan küsib, et kuuldavasti Eesti puidutööstuses on juba toorainet nappib, et kas on kaalutud toorpuidu ekspordi piiramist? Seal juures lisaks, et kas Soomes on selline kirjutamata reegel, et nemad ümaruste palki riigist välja ei lubagi üldse just kui enne kui sellest see ümber töödeldud on, et lisandväärtust toota. No Eestis praegu ei ole probleem, et me ilmsesti toormaterjali, töötlemate materjali välja viiksime välja äratud paperipuu. Et kogu Eesti puidubilansist võib-olla 1-2% on see, mis viiakse palki välja ilma töötlemata. Et see on väikene kogus ja ma arvan, et nüüd kui palki, ja see on ilmselt ilmselgelt on sellel siis rahalised põhjused, et seda tasub välja viia. Et kui Eestis läheb, on materjali vajadus nii suur, mis tingib ka turuhindade tõusu, et siis ilmselt see väheneb automaalselt. Et ma arvan, et siin midagi muutu. No küll on nüüd küsimus paperipuidus. Et kui üritada paperipuitu efektiivsemalt siin Eestis ära kasutada, osast sellest saaks teha võib-olla peenpalki, aga osa jaoks meil ei ole töötlemis võimekust. Selluloosi tehast Eestisse ei tulnud, millega, mis ma arvan, on hea, sest see oli selgelt üledimensioneeritud. Et Kehra ja Kunda on olemas, kes siis töötlevad, aga et need on ikkagi üsna väikesed kogused. Selluloosi tehas oli varasematel aastal päris kuum debatti teema. Küsin selgituseks, mida sa mõtled sõna üledimensioneeritud all? Et ta oli lihtsalt nii suur, et tema puidu vajadus oli 3 miljonit tihumeetrit. Et, ja isenesest see selluloosi töötlemine sellel kraft meetodil, et see on väga siis raiskav. Et pool kuni 60% materjalist töötlemise käigus põletatakse. Sellest ei saa midagi muud asjalikku teha. Ja osa sellest või suurem osa sellest põletamisest läheb selle siis toodangu enda energia, mitte tootmise enda energiavajaduse tarbeks. Osa saab siis ka elektrivõrku saata. Et ühesõnaga see on väga raiskav puidu kasutamine ja et Eestis nüüd see graanulinvesti
arendatav tehas Imaveres, näiteks seal on, et 90% toodetest või puidust jõuab tootesse. Et see on täiesti teine maailm, aga et see tehas ongi katseprojekt ja ma arvan, et väga hea, et sellised asju Eestis arendatakse. See on täpselt see õige tee, mitte et me ei osta raiskavat tehast välismalt sisse, kus meil endal oskustööjõudu ei ole, arendamist Eestis ei toimu sisuliselt, et selle asemel me tegeleme millegiga, mis hakkab meile ka selles arendamise mõttes raha sisse tooma ja võib-olla hiljem tehnoloogia väljamüümise mõttes, et see on kindlasti asi, mida kui need kaks asja panna kaalukausile, siis on kindlasti see efektiivsem tehas asi, mida riigi poolt tasuks toetada või tunnustada. Andres on üks küsimus eelmise küsimuse kohta, aga küsime natuke täpsustest, läksime puidugraanulite teema juurde. Käisin pool aastat tagasi kliimaneutraalsus 2035 arutelul, kus Soome ja Holland esitlesid oma kavas ja kuidas nemad plaanivad kliimaneutraalsust saavutada. Hollandi üks oluline osa kliimaneutraalsuse saavutamisest oli kütte viimine taastuv energiaallikatele. Ja üks nii-öelda põhiline viis, kuidas nad seda teha tahtsid, mille plaanivad teha, siis juba teevad, on puidu graanulite pelleti sisse ostmine. Samamoodi seda või teed osalisid ka Taani. Kas nende ambitsioonid võivad Eesti metsadele survet avaldada või mis ohud sealt tulla võivad? No kindlasti on. Et see on väga suur probleem, et Eestis 3 miljonit tihumeetrit läheb graanuliteks siis Taani, Hollandisse ja Inglismaale kõige rohkem. Ja et see ei ole kuidagi pikas perspektiivis kliimasõbralik tegevus. Nii kaua kui need graanulid tehakse puidutööstuse jääkidest või ka päris raiejätmetest, nii kaua võib öelda, et see on okei. Aga kui selle jaoks võetakse eraldi metsa maha või veel enam, ühesõnaga, et see on ainult teatud reservatsioonidega ja veel on ka see, et sellele puidule, et isegi kui sellel osal puidust, mis läheb praegu kütteks, et öeldakse, et aga sellel ei olegi muud rakendust, siis tegelikult tuleks otsida palju paremat rakendust. Et näiteks see sama Imavere tehas, mida Graanul Invest siis Eesti kõige suurem pelletitootja arendab, et see saaks kasutada ka halli leppa. Vähemasti nende esialgsetes plaanides on see olnud, et kui selle asemel, et seda põletada, siis toota sellest plastikuid või asju, mis iganes sellest võiks teha, et see oleks hoopis teine saavutus võrreldes sellega, et kui sellest saada. See asi toimib tänu sellele, et makstakse toetusi, aga tegelik mõju kliimale on aastakümneteks, nii kaua kuni see mets siis taastub, on hoopis kliima mõttes negatiivne ja kõige kriitilisem periood ongi ju meil lähemate aastakümnete jooksul. Et see on üks viga, mis läks sisse sellistesse reeglitesse, mis on kliimale tegelikult palju kurja teinud ja selles mõttes ka, et paljud inimesed, kes arvavad, et nad on et käituvad kliimasõbralikult, tegelikult on teinud kliimale karuteene. Nagu öeldakse, et kurat peitub detailides tihti. Jah. Andres ka täpsustab, et CO2 hinna ja metsa kasvama jätmise küsimust. Et kui õigesti aru saab, siis praegu Narvas põletatava puidu eest CO2 tasu ei maksta selle pealt koodi hinda erinevalt põlegivist. Aga kui puidu eest peaks saama maksta CO2 emissiooni tasu, siis kas see oleks enam majanduslikult üldse mõtekaski? Ma neid arvusid ei tea.
aga põhimõte on niimoodi, et puidu põletamist loetakse süsiniku neutraalseks, mida see on pikas perspektiivis, 100 aasta perspektiivist on, aga kliimamuutuste leevendamisega on teha vaja tegeleda lähikümnendite plaanis, et see on probleem ja et ma ei tea neid arvusid, aga ma arvan, et kui see nagu seda suurt pilti vaadatakse, aga puidu eest pandaks mingisugune tasu, noh, ma ei tea, kuidas see peaks siis olema, et päris nagu ühe lauaga ei saa lüüa, et kui seda ikkagi puidutööstuse jääkidest seda põletusmaterjali tehakse, siis ma arvan, et see võib olla, see on kindlasti parem, kui on põlevkivi põletamine, aga ühesõnaga see vajaks nagu väga selget skeemi ja väga põhjalike läbiarvutusi. Juhan küsib, et kas süsiniku salvestamine metsa mulda oleneb ka sellest, kas seda metsa raiutakse või mitte ja raiumise viisist, sest eks ole ju nii, et tõsiselt võetav pikaajaline salvestamine toimub ainult mulda. Kuid me laguneb varem või hiljem nii kui nii ja vana mets ja puud lagunevad samuti. Ja, no osa puidu looduslikul lagunemisel saabki, osa sellest puidust saabki mullaks, mullasüsinikuks. Aga et üldiselt on seda, et kõige rohkem mulda läheb süsiniku siis, varise kaudu läheb, millest on siis nii lehtede langemine kui okkad, oksad, hiljem tüved, et kõik, mida rohkem sinna mulla peale seda asja kukub, seda rohkem siis süsiniku sinna mulda hakkab minema pikka peale. Päris hea loo sellel teemal kirjutas tänases Postimehe keskkonnaküljel Anneli Palo, et otsige ülesse just sellest, et kui intensiivselt, et mida tähendab intensiivselt majandamine metsa mullale ja toitainetele, et see on ühe faasi võimendamine, mida metsamajandus kasutab ära, aga et kui mets ei saa sellest asjast taastuda, siis tekivad pikaajalised probleemid. Jah. Olen kuulnud ka väidet ja lugenud isegi infograafikuid, et metsa raie on justkui mõistlikum kui selle raiumata jätmine. Ja esmapilgul tundub see nagu arusaamatu ajaloolise perspektiivi, et enne kui inimesed metsa kasvatasid ja hooldasid ja raiusid, et enne seda oli justkui kliima tasakaalus ja ma ei tea, kas siis metsad olid parasemalt emiteerijad või nagu kuidas me sellesse suhtuma peaks sellises argumenti. Et tähendab isenesest see loogika on osaliselt õige, aga seda peab vaatama õiges mõõtkavas. Et üldiselt põlismetsad on üsna stabiilsed süsteemid. Nad on aeglased sidujad. Noh, nende aasta tuhandete jooksul sinna koguneb süsinik kogu aeg mulda ja samal ajal siis puistus on teatud kogus süsiniku kogu aeg olemas, mis noh, mida aeglaselt kõigub vastavalt häiringutele, vastavalt kui palju seal on hetkel just suuri poid ja kui palju ei ole ja nüüd kui mets hakatakse majandama, siis see on nüüd erinevates maailma piirkondades on erinevalt mõnel puhul süsiniku tagavara väheneb. Noh, üldiselt ka Euroopa maade kohta on mingid uuringud, kus ütlevad, et pikas perspektiivis väheneb. Samas on mingid uuringud, kus ütlevad, et süsiniku tagavara võib ka kasvada. Ühesõnaga, seda tuleks vaadata kindlasti koos nii puit kui muld. Ja et see on oluline aspekt selle juures. Aga nüüd kui puidust rääkida, siis võib hoopiski olla küll niimoodi, et see looduslik puistu on hõredam, kui on inimese poolt majandatud tihedalt paarimeetriste vahedega istutatud kuused näiteks, et nende tagavara
võib olla suurem, kui oleks looduslikul põlismetsal. Ja et üldiselt on niimoodi, et kui me vaatame, kui me unustame ära selle, mis oli minevikus ja me mõtleme selle peale, kuidas me tänapäeval peaksime neid asju vaatama, siis et kui need graafikud, mis ma välja tõin, et need puutumatu metsal see tagavara suureneb kõige kiiremini, aga mingil hetkel ta ei suurene enam nii palju. Et lühikeses perspektiivis, aga mis on tegelikult oluline ju kliimamuutuste pidurdamiseks, on parem metsa üldse mitte raiuda. Aga kui me vaatame nagu pikemat perspektiivi, siis on mõõdukas metsade majandamine parem, sest see hoiab sellise stabiilsemana kogu selle süsteemi, et hiljem ei teki sellist suuremat langust. Et ühesõnaga mõõdukas metsade majandamine, lageraiet osaliselt asendada siis valikraietega, millega siis metsa pinna kohta puidu tagavara suureneb kasvava eluspuidu tagavara. Ja et igasugu neid meetodeid, aga et ühesõnaga seda tuleks kõike neid asju koos analüüsida ja leida, mis on kõige optimaalsem. Aga et öelda, et majandamine on üheselt paha, et see on vale. Selge. Kadrian küsib, et teadlasena, kuidas subjektiivselt hindaksite, keda peatakse autoriteediks meie riiklik metsamajanduskavade tegemisel? Kuna teadusuuringuid ja arvamusi on erinevaid, siis nagu ütlesite ka Eesti siseselt, ma olen aru saanud, siis mis alustel või keda kuuldavates poliitilis majanduslikke metsaotsuseid meil tehakse? No, see on väga riskantne vastuse andmine mulle. Et metsa siis keskkonnaministeeriumi metsaosakond, see, kes neid riiklikke küsimusi otsustab, see ikka küsib maaülikooli metsateadlaste käest. Mina arvan, et ma ei ütleksin mingeid oma eelistusi, et keda mina kõige autoriteetsemaks pean, aga ma arvan, et neid peab küsima mitmeid. Ja kõige parem oleks, et kui need mitmed on küsitud, siis ka sõltumatud eksperdid kuskilt välismaalt ja veel kui mitmest kohast. Ja hea, kui neid ei valiks mitte see sama keskkonnaministeeriumi metsanduse osakond, vaid neid valiks näiteks riigikontroll, et kes neid analüüse siis indaks erapooletult, et kes need eksportid võiksid olla. Saan aru, et eks teadlasena sellised tugevaid väitel nüüd päevapoliitika kohta ajal ei ole ka võibolla kõige sobilikum. Ja. Okei. Meil on veel üks 5 minutit aega, kui keegi soovib ühte küsimust küsida või midagi põhja panevat öelda, siis praegu on selleks ideaalne võimalus. Et kui praegu midagi ei tule, siis ma soovitaks veel seda, et kui need teemad tunduvad keerulised, siis mina ütlen, et see on väga oluline püüda enda jaoks pusle kokku panna. Et kui ajakirjanduses, eriti Eestis metsatööstuse poolt tulevad pressiteated, siis nende kohta ma julgin küll öelda, et need on väga vildakad. Nad võtavad tihti peale ainult ühe aspekti ja siis võimendavad seda, ei vaata asju õiges mõõtkavas, et siis püüda neid asju endale selgeks teha ja lõppkokkuvõttes peaks ju olema eesmärk leida tegelikult lahendused kliimakriisile ja et kui praegu on Eesti siis selle metsanduse arengukavaga on minemas seda teed, et metsadega seotud potentsiaali nagu kõik, enam vähem kõik nullime, et me majandus metsade tagavara hakkab vähenema,
ja ainult tänu kaitsealustele metsadele püsib üldse see stabiilne, et see on asi, mille vastu peaks avalikkuses rohkem sõna võtma ja igal ühel on meil siin oma võimalus, aga tehke ennem endale nii palju võimalik asjad selgeks ja te ei pea võibolla nagu kogu teemat endale pulkadeks lahti võtma, kui võtate nagu ühe nishi, millesse rohkem süveneda, et sellest oleks ka palju abi ja kuna ma saan aru, et siin suures osas on noored inimesed, kooliõpetajad või on kooliõpilased ja ka õpetajad, et siis see on teil soovitus tulevikuks, et püüdke alati see pusle kokku panna, asjadest õigesti aru saada. Jah, et ei oleks ainult plakatitega vehkijad, just kui, et seda argumenti ei saaks kasutada, vaid et peaks, millest me räägime, millest seisame. Ja, ja seda tüüpi arutelu nagu siin praegu käib, ma arvan, et see on nagu õige suund. Et mina siin rääkisin metsandus, kui käsi, mis sa ajate. Ja enne lõppu veel üks liike repliik, et võibolla soovid kommenteerida. Metsade kliimarollis peab arvestama ka mõju veeringele, atmosfääri koostisele, ehk lenduvad orgaanilised ained, mis põhjustavad pilvi ja nii edasi. Praegu käib jutt kontsentreeritult puhtalt süsihappegaasile, mis on oluline, aga mitte terviklik kliimamõju. Kuidas? Absoluutselt nõus. Ja et absoluutselt nõus, et kuna pool tundi äärmiselt keerulise teema jaoks on väga napp aeg, siis ma lihtsalt ei hakanud väga palju asju etsin välja. Et Eesti metsas on minult ilmunud ka üks artikkel, kus ma neid kliimamõjusid analüüsin ja see on ühe teise natukene põhjalikuma eestikeelse review põhjal veel, mis on ilmunud metsanduslike suurimustes. Et kui keegi tahab eestikeelset ülevaadet saada, siis võib neid ka otsida. Et seal on neid asju ka nimetatud. Aga jah. Et ka seal muidugi ma olen rohkem ikkagi keskendunud süsinikule sellele teemale, et see on väga lai teema ja väga õige, et peaks seda vaatama veel laiemalt kui mina siin olen täna välja toonud. Võibolla saame, ma usun, et saame selle ajakirja üles otsida ja ehk ka ürituse seminaari kokkuvõttes Facebooki postitada inimestele jagamiseks. Praegu oleme aga webinaariga lõpusirger. Karola küsimus meie plaani kahjuks praegu ei mahu. Kui osalejad soovivad sinuga tulevikus ühendust võtta või nõu küsida, kuidas nad siin kätte võiks saada? Meil ideel on kõige lihtsam. Et see on mul internetis olemas. Panna minu nimi, siis ilmselt tuleb meili aadress ka. Et selles mõttes küll ma nagu püüan nii palju, kui mul vähegi võimalik on aidata juhendada ja kedagi õige raja peale juhatada, et see edasi õpiks. Aga et masse ma muidugi ei jaksa juhendada, et mul on oma töö, millega ma pean igapäevaselt tegelema, aga et isenesest mul on väga hea meel sellisest seltskonnast, kes tahavad asjadest aru saada ja on mures ka sellepärast, et kuidas siis asja teha, et nende elu tulevikus oleks elamisväärsem. Jah, aeg on meil kõigil piiratud ka tänase webinariga. Suur aitäh, Raul, sulle tulemast. Aitäh kõigile osalejatele. Palun. Tänane webinar on esimene webinaride sarjast mina ja kliima. Järgmine nädal samal kellaajal algusega reedel kell 12
räägime elurikkuse teemadest. Külas on meil siis Tartu Ülikooli teadlane Juhan Javois. Täpsemalt, kellega tegu on, millest me räägime, postitame Facebooki järgmisel nädala jooksul. Kui tunnete, et saite targemaks, enda haritud, suurepärane, tulge järgmine nädal tagasi. Kui tahate kordust vaadata, postitame sellegi peagi Facebooki. Ja muidugi kordusvideot saab ka sõbraga jagada. Täna veel ilus kevadilu. Võibolla on sobilik antud teema juures metsa jalutama minna. Sellega seoses ka üks välja hõige. Paljud vabaühendused on tänapäeval ei ole Eesti praeguse metsapoliitikaga rahul. Selle tõttu on algatatud meeleavaldus päästame Eesti metsad. Kuigi meeleavaldus pidi algselt toimuma vabaduse väljakul, siis kroonviiruse leviku tõttu see avalikult koos ei toimu. Küll aga toimub see interneti teel. Homme täpsemalt postitame sellest Facebooki, aga ühesõnaga minge metsa, tehke pilt, jagage sotsiaalmeediast, näidake, mis te Eesti metsast hoolite. Meeleavaldused kohta täpsemalt saate lugeda päästame Eesti metsad MTÜ Facebooki lehelt. Mina tänaseks tänan kõiki osalejaid ja ilusat väike sellist kevade jätku ja kohtumiseni järgmisel reedel.